nataka nimfanyie fuliza ya 200 atume namba no ndeo rafiri ni naibeka uribwe igwete naibeka kwaburia enambe yingo ko ari elinde otume muna konyora ibwe ko manyine gwatebire uyu akoro kwa Geoffrey angwenyi kuro buchura no murigeli ito abo murobiri oyo bwe Ekeumbu kira lituko lya Jumatano no boigo lituko lya Jumamosi mbia mono mheshimiwa Musa, congratulations for a nice pick. My question is, are you married? Ekyo ngomwirane liole, what have you seen has not been done and you want to make? Have you seen I've seen your clips in funerals, and in most cases your fundraising do not exceed 50 shillings, where by the transport exceeds more than 200. What does that mean? Lastly, I support your candidature as an aspirant of Nyaribari Chache. Henry Mabeya Kurwabaracho, ward manager. Biamono kugema turere ndi amaburi aya. Nale okubuli gana ki ande yake no levanto. Ninda bantu. Okay. No bwate bana. Nimbwata. Biamono kugema liko iraniri. What have you seen nkioro chiketara kolekana enere ngana to chikosoa. Nkioro chiketara kolekana ekyo ubuti gukora ngoko nesemo ya CDF nesemo y'ikibara ebitacho byamaje no niji school nkiuro chikorengana naye ninkiuro chikelia na indi na kiura bikore etofauti kuburi oroboniga Nyaribari chache tutake gukwana ibintu bitara koro nyaribari chigani nyaribari chache ni binge sana kona ngo bikego bidioroche bire notable tateba mangana bono mna yechi school Chiskuru ga ki njira akoro buya. For example, ngende straight to my point, ase muna nyanzanja. Nyanzanja liba ngajite sana. Aliyo mete sekondarite yo. E primary yo kero, e sekondarite yo mbaka bono. Kuru mheshimiwa Tongi, I respect him. Kuru aswete kuru 2013 mbaka bono primarite, e sekondarite yo aki mbaka bono. Okwenda nande bintu muna chipara chiko connect muna chi secondary tote muna liaba manyi Friday no nalinga liaba manyi liaba manyi pale go swali liaba manyi secondary galia ipare yere so pathetic yere bubense nyono mwalimu bwata akiri chaya bwate degree ya chire ko somigali akozi nyoko gende nyoni gali ipare o connect nyoni skuru mabo ere mbebo be sana ebintu muna totebe health facilities yes bibwati malyogo chi dispenser litobwate ganya libali chache okwenda onyo pana doto konyora nyonemo ego bidi kwegolera igweka ndo muna simple iga kibiko sinyomo chumbo itonya libali chache munenje monga libageli ga kibinde bimbaka mbinyale chuwodi chiangi sano wa unchukana licho spiorole na bitoki eseme tatebe se baracho ebwate etatake litangani ande akenya saiga gwancha oso asikuru gikora tangana gokora ebinto bimisetias chiwadi ebinto chipara nchisaligete amachi taiyo mnali nyapoli bonge lya ngombe nene amachale gali abete drilled gali 5 years ago omuchumba katika na amacha yakanda ko korosiege sima alikuwa yamali bagali akatika nekekyale ko choko savu kero monto akaenda kakunyege sima alikere rochali nanda sa amachi ensokale gali amacha abantu bakigoromba kwate mechando sana gaki chipara choka gweteka kurulia nyamwamu go chinyaguta go nyagutali ipale yekere ya embra ya tule nyasa ito gweta gaki ebintu muna go cheltikya nyalibali chache ntobwati by ambulance we don't have an ambulance by the way okonyora na umonta kurwara ego bido akane 10,000 shillings omakonyora ambulance ya county government gali nona bantu bakwibura kwikasinya gitali singi jishibara chijimbe naro no bokongo bole galia chibe ambulance yuko rusigali Japan ocho abantu banyitumia for free service ya nyalibali chache ni michando because nyalibali chache toko we CDF ya 138 million per year na chitoko lakini njiri ko reflect ase ground ogwa kuru 2013 baka bono almost a billion yabeire kwarole bono kogo chamangana abantu ababa gotu ngwikerande munango nyogwete mechike binyoro imiga ngumira nabangi nabagotu abande gakitata njitanya konyora chibesi cyabagoto mbadainga konda azomo chumbe nimbali mbarwanire banyora chibesi cyobogoto kwarolire bono na abando konyora abana mbaro batarenda chiskuru mpaka bono for one selection yimanya muno mwana naro konyengonya kurwanira gaiga Facebook ose nanyoro mokonyi abwata max 300
17 iga warangire tukireli ngaito mwisiko imbaka wana taraswa kuruli kendo girls mwisiko oyu so bona bataka baerepi tabwa kyo komokonya yale ko bani constituency ende tango mochumba yo toke amwe scholarship once and for all kegero mwana muno yo ngote benga wature chibasa yo mwana muno yo mwe 10,000 shillings 10,000 ngira konyo mwana muno shopping yoga shopping yoga gaki muna chi constituency ngora arababo wino gotatika nabwa to bago momro babo wino bona bwate ngoro okonya abana mbaro naro cyo babikiri citizen gali mambi aya bakandete scholarship munyaruka no mumbra once baka bakanera mbaka nga imagine imbo mochumbo nyali bali chache nenkore ya nene ronkwoni baka nkonya abana muno muisiko yukwaro lirebona igo bone bitakane mbiro bikolirige binge ganya bali chache ibintu muna totebe nyole amache nyole muna bana ababechi school primary mwete kereba ikire ranchi bakwenda chinka umwana wende almost a kilometer 2 kilometers kuragira rancha amakwirana orosire chiskuru chiri cha manageri kuragira lunch ni ibere isato handi ni chiyoyo choka nje muno mochumbo nyali bali chache enso yagali chiskuru chonsi ngo chendagira primary schools mbako genda nka mbaro selie kitchen kitchen chanya libali chachi chisiku chinyinge chirose na matobe mbaro selie kitchen mbabekire gali energy saving kuru chinse chase kungonyereta ganya libali chachi mbaro sindagira bwangu abana baragira basoma ibirasi bya byoka aliko kwenda central province ibirasi bya chakire kubegu chitiles nega seito iga seito na mochanga bakunya kwaguza kera marawo bo mochanga ibatokera no mochanga ikwarore chidirisa chuka njibwa atibirole yani bameto kuganga munanyamage primary yalinge kale libali gutachainse kwarore bono ndimto biya ko gechiri orochengo sokanyora libaga no kora maonchorire ni nkora maonchorire nyasawo abantu bensemeri nabalimi abange kibaho kora nsemeri kolengana no wontu kana kwa gwaro ringi emirimo yabe mingi kilibage kokera banyora ibesa yabe akira litukonere Tota for example muna Ekeumbu uchiburuma abo business mekiri sana abantu nabale misana bale na kibago tegemea sana abandi mbaro bakonia mabere ebikombe bategemea pound wose 200 lituko konia mabere igo bada abantu ngokora bale mirimo yani obolimi nyali bali chache lakini wono ndete okubarwanira nekyura kore aye tutebe kwanyora libageri ensese mo yabale mine kyura kororo linde na barobo ukimubwa mu kigo wanto chakirege ndo mna echaye iganya liba ichache and the large Gusii county abantu baitu mbalikonyora bonus yerengaine mna abantu ba centro ali aba ikoyo ali bonus yabere igoro arafa konyora mbo ba fertilizer bakwegu ata subsidized price ligori lyanse iganya liba ichache binte bimbiyo bonus yerense kwa umuntu etire mega ego na chikiro gete igo nitakende te transparency nyone chi direct chi nitakenda osio bosani na barabu tokoro kamuchul operation abarabu ilindo mondonyo wapimire chikiro gete iga kwanyolire bonus yawe iga ande kere kwanyolire iga nencha ali kionde bunge nduani bonus ye bali bakonyora alia echichega ere equal ne banga atigali cha yabere mo quality ko bwaga iga ibinde iba kora yaba quality nere rwetu ga yakore nyali bali chachega lakini ndobwa cyo guturwanira abanyali bali chache kusiengima ndobwati mbia mono kigima Musa agenderete gukwanira amangana ali yaye kigima atagete gukora ibiringa bya ente tutando mutumokomoke lakini tutaragera tikanso SMS birise toigelinde tumanye na ibiringa libino mbiribi etakarto kwirana irana lya mabuli ya yuri mangana nara mange tutarakwana ayutake gukwane magoroba ya bono wewe Sam umurai tunakuombea mazuri mbia mono Sam aso kumutakiro murai yoyo boniga Emma kurwa Kiogoro congratulations Mr. Musa Barongo I support you trust in God you will make it by his grace biamono amen nalige gogoteba kurukwa John Mabuka bugito Korea agoteba bumatara ga kyumumro yo naisaine kolengana namangana ye nale no moika bwobokonyi ongokirie abanyalibali bobwatisie Musa Barongo no mumura mumurusie obosoku kitariki kianda cy'umutinyo gotano gatatu omwaka w'ubukiri bw'ibere ne 2022 naligaga nero goteba can you please replay the video it's now
I've started watching baraza ngo chesa dole video yu kera tokwere na kurwa somo timoko ngo chesa dole video yu lindo nyara igo bono to kumye and to basawa so abolere bia mono kigima uyo jamaa akivision yake iko juu Sophie kurwa Nyankongo Junction bia mono kigima asebalia bagendere to gotoma maburi ha bia mono nengo so ande gaiga semo ya Facebook kera nkoire na elio tuligererie alimu alikira haroro elinde tonya kwana na bogo tomobori Musa agendere ko yakwana bono asege kekera busyo ngoire na tuli turaenda somo tumoko mokeigo Onya koro mutako mitongolero kobokoiga haleluya nabakwanire mbya mwele embra nabataka mwele gaki mukaine na chitajire gaki inabataka baminto ebintu byandetaga mbibere byoka egendege tangani family pole egendo gyakabere ekyandetaga nacho ko batemna narotete botuko Tebo na abere number 1 chikura na abere ne chikura 30,000 asekero kyo bujumbe bwanya libali chacho oyo kabera kambwati no muindia akatwara chikura 10,000 oyo katato na apoke chikura 5,000 arabu tongere timorote tipinya saga lakini aje jindo tochane megati ono na kinacho ko batebi yoka narota nande nga arama no mugango mokwenda ale baro tumokebeleta Musa Barongo nito munyoro mugango wake mwe babangi no mugango wake mbate sika kimombeke kero ekyo chumbe bwanyali bali chati esu tindabele tika kimne ya pasta la lakini nabongo isana ko bomo chumbo nyali bali chati tebo la na rule rongoli ana ka kiasilingi 50 asante Telikio mabaka umetana watu galiera iwane demo kwa chikoro jingore galia na ningo lift mongoro mitara ajinganje mole ikaranze nyimbati kene nganje mole ikaranze waji nyasa abakyo arama no mugango asante miyama Mraume muchumbo libali chacha kuru kunyaga katongi gaki mbate se tomorusi ororo gaki ekera kwa morusi ororo mombo atesi mombe kekere kugaki muroji gakiningi sani ko mochumbo nyali bali chacha gakinyon nyasaye taliko nyakoligero linga embegete sudi akoligero ankora yana aro nenda bwere gaki monge chance gaki na bongo barose nyone stadium gaki ne bobya gaki mwache sero mupira gaki tabo gaki nande ngora batabiga komo gochora banda batano choro motaka yomo nera chabumbe achakonya bataka bande mokete gaki abanda mbaba konya gaki imbura tu installe gana bataka gaki choro motako mino Musa Barongo gomo murege sora monto mali Nairobi parliament gaki mbale tere chibes chino chiri tongia tikale tigali nindu singe gaki nya konyere metenye ngore su ejigo tikara gaki ngo bakonya gaki gaki nyasa tingo iba chance tigaki kamane kya yeso gaki nande wone timba itikuiba yemo kongira galia kabambu ndise ebyo moko nyara naba bakonye gaki nyali bali chache gaki Iwabona enda yama kena kwanile gaki tarehe 9 nonde barot. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi Kwana ngobia tingo igweti kwana Bia mono kegimu manchumo digeria gwe television ya Ndizi TV kero togendrete bia kegima somorobrio gweke umbwe magaraba ya bono bia mono ndo cha bantu nabanke baligetega iga Facebook abange kegima tegete turaligeria chi ujumbe chiri chi ajire ga chitalinke naro kurukwa Alex Momanyi I really admire your tactic of politics bia mono Alex Momanyi Duke Honorable Duke Amenya yotabana Duke bahari kurwa Kiogoro congratulations Musa naro kego kurukwa Alex Momanyi na ndo iroli ra kudos my age mate Mbiamono Prince James awataba jamaa naelewa what he really wants, wish him all the best. Mbiamono kegima na boigo John Staye Kev nigawataba muna from Ibeno omwano John Biare P Kevin Zuma kurwa Ibeno Mbiamono Kevin Zuma Saimogi Semba nigawataba watching live. I'm happy for the determination in the young guy. Indeed we need brave youths who despite all odds
what plans does he have for the young generation when he takes on power? Biamano kigima umubori toribori yo. Nathan Orora nigagotebana he is through serious societal change no giving up. Biamano Nathan Orora kigima tebana ayene asebalia bateto gonchuriria okora maunchuririo ase semeye. Kennedy Gisemba biamano kigima watching kurwa since America awotebana oligireti biamano Orora Nathan igagotebana that's my candidate biamano Agari Innocent ku Nairobi igakubora igoro yomuganko agotebana biamano kigima kyo na kiroki kya mugokiri kigima biamano abuniga tia balia ba kwanire gadina robori ali boli gaigana rolingo litole elinde ojikoli kwanira kaite na inde nali kaga iga tikadusomeze mesi ibere seto kuruga iga elinde toligerali Kevin Zuma Umwena from Ibeno Nyantrago. Musa, how can I trust you with my vote since you politicians seem to sing the same tune? Mwakwana manganali soft mokoegwa mwasira. Nje kwanza tinje tiga kumina abantu nga build roads, I'll educate people, security, social justice, ebintu mnebyo. Nje kinacho ko niga mne manifesto ane nkora yane. Nyasa mno ko rebuka ligireti nkora ya Daudi taligireti suti ya bete kusingi ya bete. Nje na nkora yane nga ni change people's lives. Okay. Ninga kanere chipiri chaba nyali bali babwata barwire chinyagitali. Ninkonya abantu gochake byasara. Ninga kanera abana chi school fees. Ebina bye bintu binkunete inje naye nkora ya mabera tuyuka. Asindo cheme chando gali mnangende totebe gali tebe kyogora lya ngombe nene. Mbole mechande nene liere gaiga. Amache bante ibo. Ncha kubarose lya macha yekizime kyabere 5 years chibes chire Western gali CDF. Nchake kubarose ligali kwarole ngende chipara chiri impossible ngende mbaboli na kinge mechande no ga iganireri onyine basi skuli baboli imbagolere ga buga bunande mbalikire ngende meche bataka mbaboli inge mechande eno nereri umwana utasome umwana utabwetigazi swaka CDF ozingo kwanera ali account ngobeke gali ebintu munebi injene nkora yane ya desire to serve humanity nero nkoni gaki igo tigantrust ne kuraya anteme aki antema sama biraga nandi ni mumaito mumrobi mumaite igo no ko igure ekamera nerelia kwa motebiro igure pero miro buli kubwata sabasaye ai no musai no maita makongo basaye bagwetera gukora gisukuru babu atigento ba koranka abande baso asamangana talia maya kwanyoranga ba muchando beirororo utarazi kuburira ni kwirana liboli elio mungwana naro lioboli namba yao linda akole munateba igere 07 07 81 9145 namba ya Musa Barongo nigere 07 07 81 9145 wose enotisano na ibere isano na isato eyemo kianda eyemo inye isano bono mno lyobolia nkaito nyenyorire elinde akole mbiro buli kubata sabasaye munayo musaye no maito muchando yabo kwanza basaye abasaye nabanga barabasani bana andonsi ngotara endeketani bawande mheshimiwa tuechae rende na wateto swega rende tunyichaga ya no maite chayeli eito watete kitu kidogo seki oyo atarachaka konyuna renge high school kera koleta high school there was no empowerment monta kaboro como empower agendere na masomo ayo sanyore chi skills get special baro chiko choko mokonya so wima ono mna njomo chumbo nyali bali chache kera naswire galia aba murabo once pipatara nyora skills I will make sure aba murabo once pipanya bali chache bali passionate na ko gendera no bugima bwa bosio mba enroll to technical courses polytechnic elinde basome mbaro batito korobo driving mbaro tailoring mechanics batito kuruga mangana yuko koruga cross chindagera usini jiyo tele barajo kolemere kabisa obo technician which is tima ibintu mne bikorole mba enroll mba kanere school fees na CDF yane elinde kro montagne ole skills chia oruga umete kwa chaki kwa solve a problem intangani kwarole na umuntu konyorana ki onyorere gazi nyondu bai gali ochire tomo konyete gakina skills
yendo gia kabere aba murabe kere na bakonyire nimba rwanere banyore chi spaces chi stalls asina nyange ga tauni ngora etande ngora asura beke chi stalls gaki neli bono mochumbo indutabwate akirite igol na utogotebanyike maine Mnazi naro nali kolengera limuisonda abantu bari bakole byasara ali abasani ba opposite odisi ali chicho chiri chirali kurumega gali maitenili bagete ligi yasana litarab exploited mondo tebo tebenga ni chistol so kubeka 10 gali ali mega yichicho chiri gali tokon toite implement abantu 10 gali county ne yanje go sande akina marimo abantu bairete kale ala yabandi county ne yanje bintu nebibego kira naroba kebi byose bintu bigo tawuru kurtawni gaiga ekunege ndikyo gotwara good mutual relationship ne governor ya ororo tata bembo muchumbi no yoko bo governor abo governor nyende mo peace talk mata na ki there is need a space yebe utilized na ne turi kabantu gete muna ikomiga banyore employment gaki governor ko reason ga kinange na anga gaki kwa ninjo no muchumbo mwaliri because ko bo muchumbe it's equal to be a governor because I also have powers chane gete nda kolege ndegete ekumminating I'll fight for my people as long as they nyali bali chache I'll be at the forefront kurwane rabantaba kuba kwanira parliament kuba ndogozano itogozana nere nje abantu banyali bali chache banyoli gento kegera mba kwenda parliament kokwana inje bato mororo abantu over 100,000 abantu banyali bali chache bawa kachikura ikoba ni mndu anerera bamuraba minto banyore skills chigo cha kobakonya na ande mbalikeli mirimo in fact iga save for Saudi Arabia bwato abantu bakwenda na bandi bacha ba umyete kuse basireti chikantiri njiro muna Qatar aliyo kwenda create good memorandum of understanding nechinsi chagalia o create employment muna governor mtu aliria chitaka kore bintu biri kwaro lebono otuma abantu bali skills go chiororo omuntu otuma chibesa go chaganya ali bali chache kiro muntu agacha boye gakia babia igobono nimboro I'll be proactive umaitege ndegete to mondore chap chap ane njendo chenjende chap chap ganya ali bali chache ngima ndakonya bamuraba mintu mbarwanira sikirigento banyine chi grants chi bese chi uwezo fund chi finance chi kazi kwa vijana njiroro nimba rwanire banyole chironsi egendo muna tetebo uwezo fund umente ayi n'umuntu no moli go bwate Ekeumbu to kwe ubese iraisi unless no bwata ko bokomo kwanza nenda basaba nge balese byombe babekira se fuliza babekira se jabotale jibno balime babwata madeni babekira bakasi CRB babwata injirende na singenjo bakuriya banyole kibesa ngate gwakwanire nganeyo abangina naboigo nonye nibyombe bibinde nubwote mero bilindura akonye byombe kigara okonye umuntu oyo moyo murabira akongo lakini ko okonye Ekeumbu kyabangina tutebo sabasaye andi akirabo irabira isi yake nkibwate oroche urachi kubeka bosi ali kirabakonye na atalire byombe binge ekingora araba koraga ali merry go round umuntu rweli buchamwitana naiga osiba changa chibasegete iga bagora chitendi choka ndaite ngati byombe binge ganya ali bali chaje ne chitendi bagora ne ebirogo kinenge bakolege tambe nandi chibesa nchiro yende yegoro muno uwezo fund chibese chijiraire chitabwatika sigali no mochumbo nyali bali chaje nimbwate plan because nchengo cha ko besiyo yechibese chiganya libali chaje kwarote mbakonye ku apply chibese icho kireba apply le banyolira certain amount of money nabongo bakonye in fact nabakwimo kunyone Nissan kuru Japan mbakonye kunyekiganya libali chache Nissan imbanye so transline igaiga kosekore byasara nabeko baretera 5,000 to 10,000 shillings a day ase Ekeumbu yes chibese Ekeumbu konyora 10,000 shillings a day times omwaka times 2 years kai Nissan yeche gote okonyera bagolire Nissan yende gaki akabere ibamo konye gwetana nanga merry go round igeli bweli myambiro botaka imeiga ninkonye kuimukia banda kurobota koimo by new ideas turugo tumia powers chanu no mochumbe na ndembe patron yebi chame chubyabo bakonye konyora chi loans chi grants chi kuru chemba chi ngora ina na bali chi grants go support chi projects so I'll be at the forefront kubakonye kuborwanira ekirepata gete okuganigite no mochumbo nyali bali chachi biyo mono kigima that honorable deserves the seat. How I wish the voters will realize that we are employers to employ such a clean
hearted people as MPs. Baraza biamono baraza ase engan hiyo ni Dennis Chani versus Chani Kevin. Huyo kijana Musa akosawa biamono kigima ase enkwane hiyo Mairura Matoke kutoka Changoi Nyaribali. Congratulations Barongo biamono kigima ase enkwane hiyo yo kumokera biamono Kevin Zuma omwena ibeno nyantrago biamono kigima nainde watumiriria kabere papa antivirus biamono kigima agoteba naye mbiyole kigima igo biamono asogo kwa ba wakira biana ogende bosyo kigima elio onyare gokora magana bono kwa tuwa rebirenga byao kwa bikwanire gaiga omokongu kurvono guchibosyo na kyo ubangete gokora chi campaign cyao asense meyo maega yoko beka masakaraho yitukure Jumatatu muro buri kyo bwate guchibosyo ndagete nkora niko beka masakara naranja ndete omotu ekera na akolire ko beka by Tuesday totebe Tuesday nkole nchake bono wetana na kire nyumba ndaita bono mboli umugango uyu koboko tuli kuri koboko bono numete nabo nchinda imunyone brush ya mainombe kamuguko asinaro gaiganda bike brush ya negali ne colgate nchenso kengende ndikichikura kuru saa 12 asi nkonyo ranje konyora nonguragira paka mara kwa basambiri asi nkonyoro buraro ndaro mboke kemambe ndikichikura nkuane na kero muntu ganyali bali chache ne batoli kuchikonge kura nje kichango sabe ilinde to jonyo excuse gali baro tinga ngwa ngwa mboleti ngo sabe nane ngo sabire nyasa konchole birengere libya abantu bangakire chikura because ndikubwa chikure china eli busarasini ilinde mbatema kuiba banyara kuibera gaki kubuguri umugango uyu ntango mugango uyu matori gosoli no mulito kabisa bitukurigi magotara no mugango uyu koboko bwate gosoli tari gosoli ai mugango uyu nakyo konyire asogweta no monene sana uyu metongo uri abarubi bagotumika roje gosoli ukorugeru chisukuru gwe kabisa ngakibono nahe kwa bachite gose ekwagorete mugango nje na bachite mutekiyo ono mulingam ligoge chiserenga kwireta ko bacha tata ngita matkomna berega ngakora iga ayobwega nje bwega ndega komoro chwa tikangobere kai ko mwanchu muri nyako nyoriere liga umugango uyu bunoriga ngayugwe diri nane nakyo konyire mugango uyu mete nagete sabuga nje timbwa the posters obe tubuka the posters ngo chikobeka kirase nyimo kora post nyone yemo usenge bukadi ngwe because korose interview you need cash which timbwa pesa ga kinche chibesa ngonyora chiki no kumnyokera so ngake sabu ngana kingokora kerene tirase abantu bamanya nabakwanira gose bate umuchumbo etire ngate abano ngotara n'umugango monene kera gonyo ngotara nako mugango etungani galinde bo eka na logistic bicha ono yakere naswire nyona ase kere ngwetase oko wa attract amaisi abantu bankwanira gosolio tamaite bate kai umugango tolio monene mono kwacha kwanya riba kali kumukwana namwega bono namotega aki no ne kurane arama yane akimbekere kuraza maberaho ndike mirime nje burugo Musa Barongo ndike mirime yobo jumbe mwanya bali chache ni nso akali ngekonye arafu na barabumba konyo matingo batenga ngo choko bakonya ntere konya bakanso ali Musaro nendero seri bujeiga imanya ko bakonya gakinyali bali chache biamono kigimba bono asijin kwana chao chiri ukwana gali ngote yabole na mbwadisie toruzyo mubungo horororo gakina ne mumbwatisie eluga yao como chire kungusa ngai na kige gera galitanga wote tena tukwale ko nyara gukwana ngai gweika bako wata konyora nibwo to munguso gite luga yao ngai gweika bako wata igata ko sona na igo omaite kero njim naturally kerende to anything tiniko chaka tu when I want to kerende to password into get to te begin te keninge taite I'll use all means including ukoba creative or all even domnevi or lende egabidi ngai karansi zengata wono na kingo kwanera bantaba elinde bayigubuya bakoruororo ne baba chumba abonsi bakwanira gosaba mse bakwanira bonspi yanyora nganje kweka bagotera nje kweka bakunyora amitu yabo kegera nje bonti na maiti kwanza ni nje nyone TV uzimbeke chikale nda gusegiki wono ngatebe ndekia no go perfect on my speech ngasaba nyasaye endo maite ndokonya gusirira nyasaye yekegera njol mo
Nyasaye nsabete gakinga enkwana engiya muna erikwete Musa erinde enkwanera abanta baiguguya bang'akire chikure kera ndonsi ngukwana chikura chia kumambia konyora 99% ya moyo kera asaleke gaki gobono konyora nga I perfected on my speech do mbaro banyanjite mbaro bagotanga njine ngonyunda maru mbande mbarongora igu information inga ngonyunda amaru ndike mana ngonyura amaru akinje nanya kuonja pi nje kinawo njire ne soda yoka yoka kwanyure na macha na majo kwanyu nyobono sayo gata kwange bajinaro ni metis petro ni raida petro ni metinga ikoira mache tangonyure ga bono ma bia bono kigima lakini mache naro na mangi ndiri atale de glass lakini ngole tale bia bono kigima ande ake undu takire go kono ni gali okore campaign no ne pigi no engende gyonsi undu takire go na nyolire mbaro lakini bono akinje tima ikogendi gali gende getangani gendo ya kabiro okonge gali bono nje tinda nara kutarani gali njengo gwekere ngutarano kuro nalimwa za umana nje kura lakini constituency nene gaki urujuka urubu baracho gende paka ibirongo byonzi pino na matanga yoko genda no itoko gururi tukurigi munya cost tokonya no ni driver gose ncherende nandira buri yoko mwakana enjerendera buri yoko mwakana na umuntu akonge gali chibese cyo kobeka mabuta chimbole wanongora ngumbiyange chibese chikoboko dine pikipiki gaki ndikire njekere ngoli ne pikipiki epikipiki kere na mwakanire ngomosabiranie kura igo bono interact yaka ukona bana inchi wankonyire ekero no kuro wankonyire wikira kero muntu kobo kumukwana na kumusabe kura yae gali tinda akana inchi ninda itegali lakini bono lendo ngegali kwanza nyona abanyali bali aho maitenje munango ko bairesa timbwati kende mambe bando lendere inchiroba imekongire nge ekongire bako kwanyore bintu mbakora nganyolire bitoki bono bakwachikura mbangachikura gaki bono very noroche bono lakini ndiko kende gaki kurese meme na butakire gali ande yake omuntu araja negetita boli egetita gejieto agoteina akororire ngobore yo muchando asende agotwange getita ekyo tokobwato kamangana yo kubuli burayo aya asenge njokoboli chikule ejinde okonya abanyali bali ne bangu ekonya ndega abungo konyero no muzarone lakini CDF ni yabungo chokobalendera iho nje tibese chiakonga arangena nengandere ko boli chukura kwanza nchi campaign eri kwanza ngabanyali bali chache bali in short ngotanga bacha na CDF yons pibange nje nonde tebe nande nyoti mbwa security nje nangutarane mpaka potuko nonde na Yesu nande ndo chinga na ire chikule echiza tibike tyoka bataranga hakinje yani nubwate uko mbwege nete mininge 100% nganya sango koraro kubwa kwaye nyire chikulechi in the unlikely event ande yake teranyalika no iri chikulechi murobirikyo bwate ko chibwesyo ekero kogenda none batoli twanjite mepira amoko enda modro ekiera go draw ngoyo ase chikulechi it's either or win go sobu number 2 teyo number 2 mondo baba number 2 chikura no yosieke babwekaine nambe yamonero yoketakire yaikire turakora boigo gustura nyora na kimiro birikyo bwate ne kiaboroje nje kwanza tinanya kolengera lingango bunde chikura umuntu ndo bansi nambuye kena nali ko chaka nasabete Yesu kamote ndwanerere nyoase posta nolo chinsa lindike ndwanerere Luke 1:37 hakuna lisilowezekana kwa macho ya Mungu iwonje tinanya kolengera linga chikure chingugunde kendo maitenga abanyali bali ngakire chikure chonspi nande nguirande mangani ogo tairanga woseni nje tinanya kufikiria nganya go chomotone bone gento kero mutuo no kogenda ngo bwande chikure chinabo maitebo ekero kogenda gukwana nabantu abasaye abangina nabagaka mbando kibali bwango gusimba tukigwikera bwango na nimba tukiba kunguse injiri yawo yamangana yechikura bwango yesiasa yawo mbara iba kuibira bwango na nimba byoroje na ensemeye bwango ngo bayikera na ndibwango ko bangusa kena algo chaka siasa ye na bwate michando yabagaka sana bale go nsiereli kamusia kayabona inonya le atubwate kinde bono bakona bana lete chisuti ni chigali chine nogusi lakini bone gacheke kasi gite na bwachite ko nganja bada abantu banganjite sana na bangina ni vijana vijana sana lakini abantu abale past 35 and above abasacha
mbagwa to kuchaya sinde kaisia omaite bona mwamira singe bara mugaso kumbi yogotara na kuchaka siasa na balire te bugenga kole gebye no bancha toko tikasiasa lendo bebya ya enese ingurwanira abanyali bali ono lende abangina banganjite sana babwate liya bakibagutaka kimumuro gakitwali kumwachukura abanyali bali gwanja gaki bamwegasie gaki ne bijana mbinganjite then last na abagaka at times ngompinga bale but ekirasi gitekere na kwaniro mugaka 1 mara maybe isato konyoro engere lakini mbaro bado bawatanga ne joka na naro kwanete go Thursday nyalinge nyandura utingo mu mention because information endonze ko kwane ground nje ninye bwata kote bonde na abantu ba igaisi myane mwate thousands of contacts nje koroje igobono abagaka asinini lakini ba juraiga kingobeka masakara goche njibali kiro monte birengere libono nyolenga kiro monto utakire ko ngachikurechi yani mpaka baigwe nyona abana bali wakachikure ne libata bwatika kichi voting card. Okay, tiango na soma SMS ya moibere nende bali bali kire good work kibati biamono Moses, thanks for joining this dirty game na bakonyoroka ige wasoli ya siasa. Since your campaign is so unique without a vehicle, please don't be like others cheating people that they will accomplish 1 2 3 but seek votes from the poor, as you said in one of the funerals. 2, tell them you are seeking for employment. 3, Moses, suppose one assist you with a vehicle, will you be able to fuel it? Ngwa kwanera igoro yenga neyo na nonyale konye karagira nilingo nonyale konye beka maguta kera ligwate bana tokonyara tingo nyara konye beka mabuta liba ko ngegali ntomere mpesa kindi ga 300 500 na bego onkonya kali tinta itiboniga maybe chiwiki bere go elections kunyori abantu asabon timba tibasa ngo beka mabuta igoro jine gali ra chikusareria image yelikuwa rosirisiko gali yogotara n'abantu n'umugango n'ibintu byabo no tirirende nchena nali gukwana n'abantu igoko kumbeke galime igoko kwandinire liba gali gukwana n'abana inje mnangora kwana nabura ukire point kire minute nje ngukwana n'omuntu mungao igobono kwandinire liba gelyo kwankinire kerobo banyali bali abanyene batarankini 9 ikiranda kinabura tumike gali yeye naende gikokora chikura banyirani ande gwatigaire sokogoro igotora itraikera ga kibono bono nakiye ngotaberanga nje gali kindanyanja sabona agotebo yakuru kwa Joshua kurwa Kiogoro mobolie honorable na ki arache gushurikira amangana yobunyomba nyalibali nalibande bwa dobonyomba no bagoteba obunyomba mbura nyalibali chache nande with the respect yo mochumbole bono ntete kukwana mono do nindo cyo bunyombo kwaseboli nje muna Musa Barongo nje ne kijana egekegaki ni meto bunyomba mboro chinyomba Jones ninji maite baka chimbebe chinyomba Jones batigaki ne banga nama baganya libali chache ngwa mwisi 10 tuko simo murominto abero kanda imu murominto ko seli molyo kagaki ayande on spingwa abanyali bali chache ba minto kere tingo kana ngatingwa gazi mu murominto gaki eremba kamwere kwarode lakini chigasi chindi Jones kaingo chira bora nabanyali bali ngwa njengo cha kokoraiga ngocho muchigeto nya namatanga na chiro gusera ligete nateba family kientakaga elientaka mono motebe chigabo sioga eyentaka nate umumronero tokwegasi onye no bosigari imorose lijibaga aso bosigari I make it public talingo go so anyaro toigunga montegesi wenyomba getorikirwe emerimo njengo che konyekora publicly enyombeli yokorwa nerigeye turatebe gosino musam umunyakoni ebintu bimbirora n'abantu balia banyakoni mbali kugamba gose bagambire ngakiye gose ebintu mwe byomboga robukenyoroge gambore kabwaso kanyorogorwa ebintu bimbiro nande ubunyombo umboronga nyomba getuteragamba tuteba guche bagambire mono o nyomba gete ne bwende kugamba bono mbate itinando mugucha gambe munali kiumbu ne kuba danga nande mbate itimoguche nanda gambe gento mne kwarorira bono lakini bono njitini ko chinabe ke birengere limazo bujumba yani mbiyo pino nkwanire binde byo corona kirire ikegera njobo ngo bwane kera mbwata basani kiri nyumba
nje nganjirikire nyumba kwarore biko kunda aswega ati muchikorigire ninge nyumba yakonyire muno yetera akonye muno kwena namabaga aso butaka bole ndede kora akonya bataka karanga miaka 5 aro ndaimuki bali bara bataka baimuki gorasi nini uchiali bonji tajiri nabo to konya nasi nini yase konyalekana kenenge ndreto no gorayo at least ninkole something kubolio goso ni promise Jones pi oikali nanda akora kende but if kingwa uplift nyumba ibe komi 20 ga 50 kuba amabaga munali CDF ngende inteme na king modi mo CDF chairman around yeye ntete arukure nyumba getyo butaka inyumba emne muchiuyo gaki mutaka nara tigatora mwenera aya gachi nyumba getene neiga tokonya nase lito butaka gaki ekero butaka busirete inda mwamwe gusira ubabo bogusira libero ligusira amanto kunywa maruga nini abantu abo bagotiga kero monto abwate kintu geteiga akoli Biamono. Salimia MP nilikuwa naye Nyantrago Matanga aliomba kura vizuri sana. That man will win in Jesus name. Akuru kwa Alfred Oruaru kurwa nyatieko. Biamono Alfred dese kwende yao ya ikirega higa. Nathan Ombasa onditi kurwa bugia kumubonchari. Kiborio Musa nale no murugi elintu akubori kale ngwateba nole n'abantu na na isomo ibori ebituo mbirenga bire nyalibari ichache enkaite nkwera neligoro ya nubwato murugi no mwana ngwateba ngwateba muiburi no mubwate kanyora kana traigwa ebituo kinganga tora mubora mwirenerie ebibyo gwakachikura andi akanyo komaite nambirenga biro ensemeyo ebitumbiro bya mentor recently around 16 mibwate simianime nande 2017 byarenga around 87 80 something mibwate simiane byonsi pi ngobono in after na call nomination sechi kocha kande ko ibangana agents cyane mbabangi chi polling station do nimbate record ebito byonsi pi bire simiane me nande nimibate bingo ahead yeah Biamono Krima. Honorable Musa is the solution to the problems of Nyaribari Chache. How I wish the Nyaribari people open their eyes and elect him. Sarah Untita, Biamono Krima, loving the brilliant interview from you. Sarah Untita, oyo no more radio itoega kuruwa Ndizi TV karo kana nere bwanjira nire amanganao umuna kwa bego kunyebeka. Bono umwanchumu ligeli Biamono Krima ndo china chinsa cheto cha alire chatigere daike mo chibe chinsa isano chubo tukobwa lero. Bono nigontagete origeriye kambereria okwanere abanyaribari chache bonsi bali okumera matanga bali utanya kumera bali kwanyorerero litangani nabo igote y'abanyaribari chache boka abantu bonsi bali geretiga both YouTube Facebook bonsi bali gereti bagokonye kuboli chukura ekorwa sabantu banyaribari chache kolengana muna bakoigure nebirenga byao nalia onsi obwate ekamera nereria umanchomo tegereria na akira sande so kontegera na kwewe interview to abwatire bono nche aso kubanyo nande Musa Barongo ngoboli emirimo yo buchumbe bwanyali bali chache ekinde to kobataine ko mogyoka nteme gaki nteme more kingo bakolera na abasoroire sana nindi timirime timbwa tikerengere linga gosenga njembo linande 20 inga gosengo bunde chikure njema itenga ngo irande kyagera nyasango bakunali chingoro cheino munga kire chikulechi monto me parliament mbaruwanirere imbaruwanira abanyali bali baminto usiye ito nimbaruwanirere na kenyengima njembo mochumbo gosabu ensengima na nyali bali chachi mbabeke bosyo elinde mbakonye amagane inonsipi nimete mwatwaliro mochumbe mwatolera abachumbe bakale kurunya charwete bichaka gaswasi ni munda mpaka bono lende nimaete moroche bintu ngambye byokuruganya libali chache njendo chenganya zawo ntomete tali ngambo ngo boli chukuleje linde ngerose lya mali ndwara mali amange lakini ikiagaso mbwati kyo gochoko bakonya banyali bali bachache baminto aboda atene kyutere konya ocho gotokonya nakinda konye monye muranga gasi igomo konge gasi ye ninja sinde konye ninje mbakonye gaki naliko basaba mabera ino arama yane ero mugango mugango no monyoroche ganoro gotoke balotime moko ibeli ta Musa Barongo
na mukunyura umuganga asole umuganga onyo akire tiki tiki yoke tiki elinde muntu kire chikule chimbale muntu me parliament ga kimba kolere gasie nimba to moyo nimba tebe ntokoro ge songo passion the desire to serve humanity, passion for leadership nimbwate nimbo mochumbe ole so different ganya libali chache ikiagara nindo chokole miro aso bonge bole ebinde nabota ntanyole tamyo kweresa byonsi lakini ebinde mbirongo ralengerere kerende nje bwega ngo tebange libageli nimba kolere gaki aso bumaene nteme nande mokoli great for only 5 years nyasaba siseni nande ngocha kande door to door campaign yane kena bikira masakara konda ache mwagoto nselirende naboko nganyone China nyugano mugati kana naso kanenda nakoraki nali kichukura sana because njitimbwati capacity yenene yuko chakobeka chigali para gusena chi speaker igonya saba sina so kontegerera na yeso nwale twensi mwanya abantu no wakonyana na I wish you good night. Bia mono kigima mwanchu murigelia television ya Ndizi TV niko twatware chinkwana chinkon kigima na Newton Barongo Musa oyo okwanire amangana ye kigima kolengana bunata gete bali baboletie namba ya nigo 0707819145 0707819145 mbia mono kigima Kennedy Gisemba. A true leader is one who understands who he is and where he comes from, and Musa is exhibiting qualities of service, perseverance and selflessness. I wish him good luck. Honorable Duke Menya Musa na kiora kole okonya bana chichokora ni jintakana kate ngwa kwanere ngane yo ande ake timaiti yoseno twale muno aberega very brilliant, sharp and visionary oyakro Kevin Zuma mbia mwana nasome SMS yao ne Alex Momanyi ni erega tabana ki my brother usife moyo, you have given me a challenge, God willing nitajituma pia Bobaracho ward mbia mwana kigima boigo abande ndo chega gabande beirole tekigima kindende ngate na jisombire gaiga Biamono Euphemia kuro YouTube muna wate bire nganole ime igo twakire ngambiamono asokoligereria omurobiri oyo lituko lialero biamono kigima singe nje chiza kyatoreire nigo chikire chinsa isano ne jidaika inye chimaragoba yabono ekero tutagete tokoro omurobiri oyo na inde igontagete kwireri bageri kobakira ngambia mono kigima bali mwaligererio omurobiri oyo ndo chikoro YouTube boigo na Facebook nigo mwakore meme ya kigima aso omurobiri oyo bwe Ekeumbu ntwe nigo tokoa bonsi libaga ebe no bwate chigali chiao